Evet arkadaşlar, şimdi Taral 72S çapa gövdesi boğazından yağ kaçırma şikayetiyle geldi. Şöyle gösterelim baba, salla kuyruk milinden. Gördüğünüz gibi martı bilyası dağılmak üzere, aşırı boşluk yapmış. Bu da kuyruk tarafından kaçırdığı yağ. Şimdi bunun martı bilyası, martı keçesi, yan keçeler, omuz bilyaları dediğimiz bilyalar değişecek ve çalışır hale getirilecek. Evet arkadaşlar, taral çapasının martü bilyasından yağ kaçırma şikayetiyle gelen çapayı martü ve martü bilyasını çıkardığımızda martünün bilya yatağında, kovanda boşluk olduğunu tespit ettik. Bu sebeple kovanı komple değiştirmemiz gerekti. Komple değiştirdik. Şimdi size önemli bir bilgi vereceğim. Martü bilyasının neden bozulduğunu ve kuyruğundan neden yağ kaçırdığını size söyleyelim. Buna kullanıcıların dikkat etmesi gerekiyor. Tahtit bileziği önemlidir arkadaşlar. Çoğu kullanıcı buna önemsiz gözüyle bakar. Ama bu şanzımana çapanın merkezlemesini sağlar. Eğer bunu kullanmazsanız martü mili, şuradaki martü mili frezesiyle birlikte kuyruk miline geçer motorda, şanzımanda. Çok fazla salınım yapar. Bu merkezleme burcu bu salınımı engeller. Martü bilyanızı, martü keçesini merkezlediği için daha sağlıklı dönüş sağlar ve bilyanızın, keçenizin uzun ömürlü olmasını sağlar. Bunlara dikkat ederseniz daha fazla uzun yıllar kullanabilirsiniz herhangi bir şikayet almadan.